żeśmy się umawiali, no i ma ich zaś. Która ta godzina? Na deprawie mieliby być. Hej, hej, wszyscy są, hej! Jestem! Pasek! Na co się, że na pomalku czas? Żeby się nie stało. Bo taki stromisz nie dotrza daleka. Nie ma to nie. Jak się macie? Witajcie! No witajcie! Ja się wam będę witał. Maseczki gdzie macie? Mamy. Nie majtecki, ba maseczki. Ja mam takie dwa wie. Mamy. 300 sinecku kamo. Ja mam, ja sobie wczoraj przyleknął, bo ja wiesz, higienem to na zapad bra. Odstępy. Ej, bo to jest to odstępy. Jest? Półtora. Jest. Dobra. To jest Jest. No, i teraz dopiero możemy napytać ciczki pięknie na 54. sabałowe bajania w Bukowinie Taczańskiej. Hej! A na bajaniach tradycyjnie to co nowoźlice. Ogólnopolski konkurs gawędziarzy, instrumentalistów i śpiewaków ludowych. Będą też pytace, drużbowie, mowa starosty weselnego Bożnożec. Będzie wystawa twórczości ludowej, kiermasz sztuki ludowej, a wieczór posiady przy muzyce folkowej. A co wam wolno? A co nie wolno w tych naszych ciężkich, ciekawych, trudnych czasach? Ej, dziwnych jest. To pytamy was na stronę sabałowebajania.pl. Tam się wszystkiego dowiecie, ale tamte z nazwą uwidzicie wszystkie nasze zabawy, śpiewy, tańce i konkursy. Także pięknie was jeszcze raz pytamy od 13 do 16 sierpnia do Bukowiny Taczańskiej na 54. Sabałowe Bajania! Hej, bajania!